LTV Dolai Monogar Brojoram hatio sub zonal level Goria ter palaijakha. O tero phai manjakha TTAADC chairman borom gwnang Jagadish Debbarma. Borom gwnang kok satini sakha, Goria wngkha chini sinimung Tiprasani. Bono chwng jotono palkhe muitu khai palaiwi chini hukumu mukumuno kwthang narwkna nango hinwi. Mwtai kotor Baba Goriano khorok bomwi khulumwi tai joto norok borom gwnang media friends rok ang oro tini Monu sub zonal office ni chaitokma bai ADC hapang taklai kwtal khlaiwi zonal level o Goria ter khlaina hwnwi samung bwtang romjakmani. Oboni no kaisa tini part Monu sub zonal ni wngwi Goria ter chwng tabuk. Bini asol je samung bwtang chengna nai tongo. Chwng taklai ADC hapango chini bubagrani netritwo bai Tipra Motha prashasono power o phaimani yagulo uansukha. Goria mwtai chwng kebo aboni swkang Bisu hwnlaio, Biju hwnlaio, Bihu hwnlaio. Chwng taklaino puila chini 19 ba 20 sub-caste ni jotto chini hani bwsarok Goria mwtai khaio, haiya. Jug jug romwino bubagra jotono sio, Dondo Manikoni era ni simi mo Goria mwtai Tripura hasteo chini hani bwsarok khai tonglaimani. Haikhe Goriani onek laibuma bo tongo. Goriano twiwi chini bubagra Dondo Manikko choba pai phaiwi mayung kuphur romwi tubui Tripura hasteo tubumani. Chwng obo khaimani main chini object wngkha, obono teibo kwbang khai chini tabuk achai phainai chini next generation rokno. Abo bai chini sinimung, Goria bai hani bwsarokni sinimung, Biju bai hani bwsarokni sinimung, Hojagiri bai hani bwsarokni sinimung, Ker mwtai, Kharchi mwtai, Tripureshwari ma, abo bai chwng gwdaljak. Abono teibo kwbang khaiwi chini sanskritino, chini mwtaino chwng teibo kaham khe chini borokni thani tlangna bagwino ADC hapang kwtal taklai omo samung bwtang romjago. ADC hapango tabuk atta zonal tongo, kwtal taklai tai 12ta sub zonal khulukmani yagulo tabuk total sub zonal 44. 44 sub zonal o chwng ADC hapangni kisa rang help rwui, financial aid rwui, area ni amchaini borok rok bo khatung khaja khaiwi borok nijera collection khailaiwi chadar rok rwlaiwi tabuk khai tonglaio. Hwnkhe obo khaimani bini lokhono ang hajungno nangno sakha, obo chwng mwthang narwknani bagwi chini kristino, chini raidano, chini nitino mwthang narwknani bagwino chwng obo khai tongo. Ebong taklai chwng bubagra mo kokbo sakha, chwng Goria mwtaino prayer khaiwi, Goria mwtaini thani chwng bokhorok bomwi khulumwi chwng sannai o hani bwsa chwng tabuk 20 sub-caste chini hao chwng yaphani baire kok chini jotto khomota, chini yaphani phataro rangni khomota, ainni khomota, abo teisa chwng tabuk san tongmani. Mo bo Baba Goriani twino tei waisa chini yago, chini sason kiphilwi manthung, amtwi hwnwi diyaino chwng mo Goria terno khai tonglai. Mo Goria tero ang jotto chini hasteni takhuk kaham, bukhuk kaham chwngno hambai janogo, jotoni nogono santi, jotoni nogono bwskango maiphang khulphang bai teibo kupulung wngthung, jotoni nogo beram kwrwi khe tongthung, aswk khe diyaino chwng taklai, mane diyaino hwnwino chwng taklai ADC hapang abo decision najaknai.